Sæla blessu krakka mínir. Nú ég komin aftur með aðra sögu. Já, þetta hún Sóla, Sóla sögukona. Og nú ætla ég að segja ykkur sögu músalitla. Einu sinni var lítill músastrákur sem bjó með mömmu sinni rétt fyrir utan stóra skógin. Þetta var músastrákur sem og mamman kallaði hann alltaf músalitla. Og einu sinni þá sagði hún, þá var hún svolítið veik. Hún sagði, elsku músi minn, geturðu kannski farið og tínt fyrir mig einhver ber? Ég vissum að mér batnar að ég fæ eitthvað góð ber. Já, já, sagði músi litli. Eldru gæti farið sko í gegnum stóra skóginn og yfir stóra vatnið og þar hinum megin, þar eru vist bestu bláber í öllum heiminum. Eldru treystir til þess? Jú, jú, ég treysti mér alveg til þess, sagði músi litli. Og músi litli lagði af stað. Og svo kom hann að stóra skóginnum. Ú, hugsaði hann. Hann var svolítið hrættur. Já, það er svo mikið að svona dýrum í skóginum sem éta litlar mís. En músi var hugrökk lítil hagamús, svo hann dró djúftin andan og svo lagði hann af stað. Og nú meði hjálpa mig krakkar. Hann labbaði og labbaði og labbaði og labbaði og svo hljópa hann. Svo labbaði hann aftur. Alveg þá gott hann var komin að stóru tré og upp í trénu var ugla. Og hvernig segir nú ugla? Já, hún segir, úhú, úhú, hvað þú að gera, músi litli? Hvert þú að fara? Ég bara að fara að tína berhanda mömmu minni, hún svolítið lasin. Hún segir mér að fara gegnum stóra skóginn sko, og svo á ég að fara yfir stórt vatn og hinum yfir stóra vatnið. Það eru vist bestu beri á öllu jarðríki. Úhú, já, ertu ekki trættur, músi litli? Nei, akkur eftir ég var að hrættur, sagði músi litli. Nú, þú eru ekki það sem ég hef, sagði uglan og sýndi stóru klærnar sínar. Nei, sagði músi, en ég samt ekki trættur. Og svo labbaði hann á stað. Og svo ljópa hann. Og svo valabba hann. Dandara, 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 dandara. Alveg þangt til hann kom að öðru stóru trí, en þar á bak við stofnin var Úlfur. Og Úlfurinn sagði svona, hann sagði ekki, hann sagði, hrrr. Og svo sagði hann, hvert þú að fara, músi litli? Ég að fara að tína berandan í mömmu minni, ég þarf sko bara að fara gegn stóra skóginu og svo yfir stóra vatnið og þar hinum enn er vist bestu ber í öllu jarðaríki. Ertu ekki trættur, músi litli? Sagði þá Úlfurinn. Nei, akkur eftir ég að vera trættur. Þú er ekki það sem ég hef, sagði Úlfurinn, opnaði munnin. Og það glampaði stórar og hræðilega beittar tennur. Og músi sagði, nei, ég er samt ekki trættur. Og svo hljópa hann í burtu. Kannski var hann pínlítið trættur. Og svo hljópa hann og svo labbaði hann. Alveg þangu til hann kom, þessi kanína var á baku runna. Og kanína var benni brás og hún sagði, getið þið gert svona krakkar, getið þið gert svona, já. Og þá sagði músi litli, þetta er bara ég, músi litli. Hvert þú að fara, sagði þá kanína. Ég er að fara að tína berandi mömmu minn. Ég þarf bara að fara yfir þetta stóra vatn. Það sá hann stóra vatnið. Já, og þannig að hínum yfir vatni er víst bestu beru öllu jarðríki. Er það ekki trættur, músi litli, sagði þá kanína. Nei, akkur er því ég verið hrættur? Við vita hræðileg í vatninu. Ha, er eitthvað hræðilegt í vatninu? Sagði þá músi litli. Já, skal ekki fara. Það getur bara getið eða eitthvað. En ég verð að fara, sagði músi litli. Ég verð að tína berandinu mömmu minni, ég lofaði því. Ég ætla bara að fara þarna yfir trétrumbin. Veistu, þú skalt. Og svo lagði hann að stað út á trétrumbinu. Kanínun leist ekki þá þetta og hann labbaði mjög hægt yfir trétrumbin og þegar hann var komin út á mitt vatnið, þá leit hann í vatnið. Hann var eitthvað ræðilegt í vatninu og hann hljóp tilbaka og þegar hann kom aftur tilbaka sagði kanninn, hvað var þarna? Hann var eitthvað ræðilegt í vatninu, segi þá músi litli. Ég var ráð, sagði þá kanninn. Taktu bara einn stóran stein og getur borið og hendi þetta ræðilegt í vatninu. Heldur það dugi, sagði músi litli. Já, ég er alveg viss um það, sagði kanninn. Svo hann náði einn stóran stein og hann gat borið og nú labbaði hann lötur hægt
yfir trjábólinn alveg þangað til að maður konum út á mitt vatnin og lyfti þá upp steinunum alltaf að henda þetta hræðilega í vatninu en veit þið hvað, þetta hræðilega í vatninu var líka með eitthvað í höndunum og alltaf að henda á hann og móti, hann var svo hrættur, hann hljópa þá tilbaka hljópa framhjó kanninunni og hljópa alla leiðina þangað að koma sem úlfurinn var úlfurinn sagði, hvað, ertu að fara, ertu búin að tína berin að þetta mömmuðinni? Nei, sagði það ekkert mál, sagði það þá Úlfurinn, bara alltaf því ég segi eitthvað hræðilegt þá ger ég, þá bara ygglí mig og verður rosalega ljótur í framgjörn og þá hverfur þetta hræðilega Já, heldur að það dugi, sagði Músilítli Alveg vissum það og Músilítli fór tilbaka og lappaði hægt og rólega alveg þangur til hann kom þar sem að kanínan var bakur runna og hún hrökkja kút Þetta bara ég músi litli, sagði það músi litli og svo lagði hann að stað og var búin að æfa sér allan tíman að gera sér hræðilegan í framan og nú lappaði hann út á mitt vatnin og gera sér rosalega hræðilegan í framan gera svona alveg svona ofan í vatnin og það var og sá hann að það var eitthvað hræðilegt í vatninu sem yldi sig og gretta mótunum og svo hrættur hann hljóp tilbaka og hljóp fram hjá kanínunni og hljóp allaleg fram hjá úlfinum og allaleg þar sem uglan satt upp í tré og uglan sagði ertu búin að tína berin að mömmuðinni? Nei, sagði Músilítli, ég þorði ekki yfir stóra vatni, það var eitthvað hræðilegt í vatninu og ég bara þorði ekki ég veit ekki hvort ég get tínt þetta ekki neitt mál ég, þú veistu, taktu bara grein að trénu mínu og faru tilbaka og lemdu þetta hræðilega í vatninu heldur að þetta ég, sagði Músilítli alveg vissum það, sagði uglan svo hann tók grein af trénu og svo lappaði hann að stað og svo hljópa hann og svo lappaði hann aftur alveg þangað til að hann kom þar sem að kanínan var á bakvið runna og hún hrökk í kút eins og venjulega Þetta bara ég músi litli, sagði músi litli og svo lappaði hann af stað og nú var hann með greinina og þegar hann kom undan mitt vatni þá lyfti hann greininni og alltaf lemja þetta hræðilega vatni en viti hvað, þetta hræðilega vatni var líka með eitthvað í höndunum alltaf lemja hann og svo hrættur hann hljóð tilbaka hann hljóð bara framhjá, hann hljóð kanínunni og hann hljóð framhjá úlfinum og hljóð framhjá uglunni og alla leiðina heim til mömmu mamma sagði, æ, ertu komin en, já, mamma sagði sagði Músli, ég þorði ekki fara yfir vatnið það var eitthvað hræðilegt í vatninu hvað segirðu, sagði mamma svo hlusta hann á alla sögun nei, hvað er það að segja svo þegar hann var næstu búin þá sagði hann en Músli litli, ég kann rá alltaf þegar ég sé svo eitthvað hræðilegt þá brosi ég bara mínu blíðasta og þá hverfur þetta hræðilegt alltaf heldur að það dugi, sagði Músli litli já, alveg vissum það, sagði mamma Hann lagðast að einu sinni henn. Hann því að hann viss mamma, hann trú tristi mömmu sinni og hann lappaðast að og svo hljópa hann og svolítið þreyttur og svo valhópa hann dandara, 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 dandara og svo lappa alveg þangað til hann kom þar sem að kanínan var á bakurunna og hún hrökk í kútið svo venjulega Þetta bara ég músi litli, sagði músi litli og nú lagði hann að stað. Yfir trétrumbin og hann var búin að æfa sér allan tíman í að brosa sinni blíðasta og þegar hann kom út á mitt vatni hann leit hann ofan í vatni og brosti sinni blíðasta og viti menn þetta ræðilega í vatninu brosti bara á móti og hann var svo gladur og hann bara þorði alveg að fara alla leiðina yfir vatnið og byrjaði og sá þar þessi endislegu gómsætu bláber og hann byrjaði að tína þau hann byrjaði að smakka fyrst þau voru sko gómsæt það var alveg rétt hjá mömmas bráðnur heillega upp í manni nei, hann mátti nú ekki hann var nú líka tínandi á mömmu sinni svo hann náði körfuna sína og tíndi hann að fulla af bláberjum svo þegar hann var búin að fylla körfuna og laða hann að stað heim og nú var hann ekki trættur og þegar hann var komin út að mitt vatni þá bara veifaði hann og þetta hræðilega í vatninu og brosti og vitið hvað, þetta hræðilega í vatninu það brosti á móti og veifaði og hann var svo glaður og svo lappa hann bara allar leiðina yfir og hann sagði, ég bara búin að eignast nýjan við og svo þegar hann kom kanína var og kanína sagði ertu búin að tína berin handa mömmu þinni? Já, ég búin, takk fyrir hjálpina kanína sagði hann og svo hélt hann áfram og kom þar sem að
að Úlfurinn var, munið hvað Úlfurinn sagði, gerði alltaf, hann gerði svona og hann sagði, hvað, ertu búin að tína berin að mömmu þinni núna? Já, ég, takk fyrir hjálpina kæri Úlfur og svo hélt hann áfram og alveg þangað til hann kom það sem að Uglan var og munið hvað Uglan sagði, já, hún sagði, úhú, úhú og svo sagði hann, nei, þú ert búin að tína berin að mömmu þinni núna, sé ég, já, sagði Músi litli, já og takk fyrir hjálpina kæra ugla og svo hélt hann áfram og alla leiðin heim og þegar mamma sá hann þá sá hann, elsku Músi minn, mikið ert gaman að sjá, ó hvað varst hugrakkur, nei, ó þetta eru dásamleg ber, sá hann, reyna brána upp í manni, og þegar mamma var næstu hálnum með körfuna, þá sagði Músi litli, mamma, já, hvað var það Músi? Mamma, hvað var þetta hræðilega í vatninu? Viltu fá að vita það Músi minn, sagði mamma. Já, sagði Músi. Já, þá skal ég segja það. Og það gerði hún. Og ég veit ekki hvað var í vatninu, en viti þið það. Þið megið alveg skrifa mér og ég get kannski sagt ykkur það. En allavega sagði mamman á ég að segja ykkur það já, allt í lagi mamman sagði, Músi minn þetta varst bara þú sjálfur þetta var spegilmyndin þín ó, sagði Músi og nú skildi hann náttúrulega okkur ég hafa var bara svona gárur á vatninu þess að var það svona skrítið myndin af honum en þetta var þú skemmtileg saga er það ekki, fannst ykkur það ekki? Bless þangað til næst.